بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا بسم الله الرحمن الرحيم الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم
إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا
وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى عبادة ربه أحدا. سبحان الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Marilah sama-sama kita memulakan dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا رب العالمين. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. Kita dikurniakan Allah Subhanahu Wa Taala kelangsungan umur, kelangsungan waktu, kelangsungan hidayah petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kelangsungan keupayaan untuk kita hadir pada majlis ilmu pada kali ini. Subhanallah, Allah masih lagi memberikan kita pelbagai kurniaan-kurniaannya bersama dengan kita diberikan oleh Allah hayat, hidup lagi pada hari ini untuk meneruskan kebaikan-kebaikan, untuk kita memberhentikan maksiat. Dek, tolong rapatkan ya Ustazah, jadi kiri kanan kiri kanan. Untuk kita menghentikan maksiat, peluang untuk kita melakukan taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, peluang untuk kita terus menjadi manusia yang baik. Subhanallah, bila Allah berikan kita satu lagi peluang, sahabat-sahabat sekalian, iaitu hari yang baru, dan hari ini hari yang barakah. Semalam telah ramai yang meninggal dunia, malam tadi pun ramai yang meninggal dunia, tapi belum lagi masa kita. Masa kita belum sampai lagi. Masa kita pasti akan sampai juga, tapi belum lagi sehinggalah saat ini. Allahu Akbar. Subhanallah, Allahu Akbar. Maka peluang yang Allah berikan kepada kita pada pagi Jumaat yang barakah ini adalah untuk kita menyambung kebaikan-kebaikan, menambah-nambah kebaikan, untuk kita berhentikan maksiat yang kita lakukan. Maksiat mata, maksiat lidah, maksiat telinga, maksiat kaki, maksiat tangan dan sebagainya. Allahu Akbar. Dan Allah bagi kita peluang untuk melakukan taubat. Pada hari Jumaat yang barakah ini, perbanyakkanlah kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya umatku, selawat umatku akan diangkat pada hari Jumaat, maka perbanyakkanlah berselawat kepadaku pada hari Jumaat. Subhanallah.
Bukan bermaksud selawat pada hari lain itu tidak diangkat, tetapi menunjukkan betapa hari Jumaat ini adalah satu hari yang penuh barakah. Sampai Nabi SAW menyebutkan demikian supaya kita memperbanyakkan dan mengutamakan selawat pada hari Jumaat. Kemudian perbanyakkanlah kita beristighfar, tuan-tuan puan-puan sekalian. Masya Allah. Kita terlalu banyak dosa, terlalu banyak lalai, terlalu banyak alpa, terlalu banyak mencintai dunia, mencintai diri sendiri, terlalu banyak mencintai manusia melebihi pencipta manusia iaitu Allah. Kita melebihi cintakan anak lebih daripada cintakan Rasulullah. Kita mencintai pasangan lebih daripada kita mencintai Rasulullah. Kita mencintai harta lebih daripada cintakan bersedekah, sahabat-sahabat sekalian. Kerana kita akui kelemahan kita yang begitu banyak. Kerana kita mengakui bahawasanya kita hambanya yang sangat lemah melawan hawa nafsu kita, sahabat-sahabat sekalian. Bahkan amal-amal kebaikan, amal soleh kita masih lagi kemungkinan bocor. Amal soleh yang kita lakukan kemungkinan bocor, sahabat-sahabat. Dengan perasaan riak, dengan perasaan ujub, dengan perasaan takabur, sombong, ujub, kagum dengan diri sendiri, riak kan, suka dengan pujian orang, lalu dia menambah amalan. Dan apabila dikeji, dihina ataupun tak dihargai, dia menghentikan amalan. Itu tanda-tanda riak. Kemudian satu sifat yang menular pada hari ini iaitu sumaah, iaitu suka mendengar pujian, suka tengok orang memuji, suka dengar orang puji. Lalu masing-masing menunjuk-nunjukkan kebaikan, menunjuk-nunjukkan kebaikan, menunjuk-nunjukkan kecantikan, kekayaan dan sebagainya di media sosial. Lalu apabila ramai yang memuji, ramai yang memuja dan sebagainya, jika dia mampu, alhamdulillah. Tapi ramai tidak mampu untuk menghadapi ujian, pujian, lalu dia menimpa padanya penyakit sumaah, iaitu penyakit telinga, penyakit sukakan pujian. Na'udzubillah min zalik. Sebenarnya sebagai hamba kita kena banyak memuji Allah. Bukan kita meminta manusia memuji kita. Kadang-kadang isteri hari ini sangat mengharapkan, mendambakan pujian daripada suami sehinggakan itulah letaknya kegembiraan dia dalam menguruskan rumah tangga. Kalau tak dapat pujian, dia tak gembira. Kalau dia tidak dihargai, dia rasa sia-sia apa yang dilakukan. Sedangkan Allah telah berjanji di dalam Al-Quran, setiap amalan kebaikan akan dibalas, akan diperlihatkan. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Barang siapa yang melakukan kebaikan walaupun sebesar biji zarah akan diperlihatkan. Pasti Allah akan berikan ganjaran, pasti Allah akan balas, Allah beri pahala. Tapi kerana pahala itu perkara yang ghaib, yang kita tidak nampak, manakala pahala juga adalah satu perkara yang sangat lambat untuk kita capai di akhirat kelak. Jadi kita sebagaimana Allah Subhanahu Taala sebut juga di dalam Al-Quran, Allah berfirman, sesungguhnya manusia ini diciptakan huluan, iaitu keluh kesah. Manusia juga diciptakan tidak sabar, terburu-buru. Nak cepat, apa yang dibuat hasilnya nak nampak segera. Apa yang nak dapat cepat. Apa yang kita impikan, kita nak tercapai dengan cepat, terburu-buru. Itu sifat kita manusia. Sejauh mana iman kita mampu untuk melawan perasaan tersebut. Allahu Akbar, Masya Allah. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, hakikatnya kita ni manusia hanyalah berusaha. Kita tanam benih, lepas tu kita siram. Tapi yang menumbuhkan benih itu Allah. Kita hanya berusaha, tapi yang menumbuhkan Allah. Tapi kadang-kadang kita rasa sebab kitalah yang letak benih, lepas tu kitalah siram hari-hari, kemudian pokok bunga ros kita tu kembang mekar, lalu kita lupa untuk membesar dan memuji Allah. Kerana jika Allah tidak menumbuhkan, memberi nyawa, kan, menghidupkan pokok tersebut, maka tidak akan hidup. Masya Allah, Allahu Akbar. Kita berusaha untuk menjadikan diri kita hambanya yang soleh. Bila kita menjadi hambanya yang baik, maka pujilah Allah. Kerana Allah telah mengizinkan kita menjadi hambanya yang baik. Apabila kita membesarkan anak-anak, lalu anak-anak kita menjadi anak-anak yang baik, maka pujilah Allah yang telah mengizinkan usaha kita tersebut. Allahu Akbar, Subhanallah. Maka bagi mereka yang masih sedang berusaha mengubah hidup, mengubah anak, mengubah diri, mengubah suami, mengubah rezeki, maka janganlah kecewa dalam tempoh berusaha. Walaupun kita mati dalam keadaan berusaha, walaupun kita mati, kita tidak dapat menikmati hasilnya, tetapi kita mendapat bahagian pahala,
pahala yang berterusan, iaitu pahala orang-orang yang berusaha, pahala orang yang tidak kecewa dengan usaha yang belum nampak hasil, pahala orang yang sabar, subhanallah, pahala orang yang sentiasa bertawakal kepada Allah dan bersangka baik kepada Allah. Terlalu banyak pahala yang kita boleh kutip dalam sepanjang perjalanan kita, tuan-tuan, puan-puan, sehinggalah matlamat, impian, apa yang kita nak itu tercapai. Jika kita tidak dapat di bahagian dunia, maka yakin bahawasanya bahagian itu pasti, pasti tanpa ragu Allah sediakan di akhirat kelak. Apa yang kita tidak boleh perolehi di dunia, kita akan perolehi di akhirat dengan syarat kita bersangka baik, dengan syarat kita tidak kecewa, kita sabar, kita terus bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar, Masya Allah, sahabat-sahabat yang dihormati, yang dirahmati, yang dikasihi, disayangi semua. Alhamdulillah, sekali lagi hari Jumaat Allah temukan kita untuk tadabbur Al-Kahfi siri yang kelima. Masya Allah. Alhamdulillah, muslimin muslimat yang mati Allah sekalian, seperti biasa saya ingin menyeru sahabat-sahabat untuk tekan butang share yang disediakan, yang ada di bawah perkongsian ini. Kita sebarkanlah perkongsian ini sebanyak-banyaknya, kita sebarkan seluasnya. Mudah-mudahan kita sama dapat kebaikan dan lebih ramai yang akan dapat kebaikan sama. Jadilah kita sebagai penganjur kepada kebaikan, bukan penganjur kepada maksiat. Dan hari ini Allah beri kita peluang untuk menganjurkan kebaikan dengan cara yang mudah, dengan cara yang percuma. Cuma kadang-kadang kita rasa malu untuk menganjurkan kebaikan. Ada lebih baik jika kita ini menganjurkan kebaikan daripada kita menganjurkan keburukan. Ramai orang tekan butang share. Bila perkara-perkara yang lara, perkara-perkara maksiat, perkara-perkara hiburan, perkara-perkara yang membawa gelak ketawa sehingga gelap hati, keras hati. Tetapi marilah kita menjadi mereka di kalangan mereka yang tentera agama Allah, yang menyeru kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran. Subhanallah. Dan saya mengalu-alukan sahabat-sahabat semua untuk meninggalkan komen, menuliskan komen. Dan hari ini istimewa, insyaAllah bermula pada hari ini, iaitu hari Jumaat, setiap hari Jumaat kami akan memilih, kami akan memilih di kalangan sahabat yang bertuah. Kita sebut begitulah perkataan bertuah, 10 orang sahabat yang meninggalkan komen pada live Ustazah Asma. Di kalangan mereka yang ada lencana top fan, ataupun lencana kita sebut ada macam-macam lencana sekarang, dengan syarat dia ada lencana tu, dia ada tinggalkan komen-komen yang bagus, doa-doa, mungkin tulisan-tulisan nota. 10 orang kita akan pilih pada setiap hari Jumaat. InsyaAllah akan sampai kepada kalian, kita akan hubungi, kita akan snap nanti habis program. Dan kita akan berikan kepada kalian insyaAllah hadiah yang istimewa daripada saya, Ustazah Asma Harun. Kita akan post sampai kepada alamat rumah masing-masing, alamat tempat tinggal ataupun pejabat masing-masing, berserta dengan kad dan ucapan yang istimewa daripada saya. Subhanallah. Jadi ini ikhtiar kita untuk meramaikan lagi. Dan sebenarnya itu adalah hajat saya dah sekian lama, untuk menghargai sahabat-sahabat semua. Di atas sokongan, di atas doa, di atas dorongan yang diberikan, Masya Allah, tanpa henti, Subhanallah, Allahu Akbar. Maka saya ingin sekali menghargai kalian. Jika mampu nak menghargai semua, namun kita buat berperingkat, 10, 10, 10, InsyaAllah sehinggalah habis. Kalau tak sempat, kita saling menghargai di syurga kelak. Amin ya Rabbal Alamin. Subhanallah, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, InsyaAllah pada hari ini kita akan menyambung pengajian Tadabbur Al-Kahfi siri yang kelima. Kita akan mula tadabbur ayat 1 hingga 4 bagi bahagian saya. Dan insyaAllah nanti akan disambung oleh Ustazah Wasitah. Kita berikan laluan, peluang kepada Ustazah Wasitah selaku editor, penyedia untuk sesi kuliah Tadabbur Al-Kahfi ini. Subhanallah. Baiklah, mari sama-sama kita lihat. Okey, tadabbur ayat 1 hingga 4. Tadabbur ayat 1 hingga 4. InsyaAllah kita akan mula hari ini tadabbur ayat 1 hingga 4. Kepada sesiapa yang baru sahaja mengikuti kuliah tadabbur Al-Kahfi, maka anda boleh scroll di page Ustazah Asma
Dan lihat, kita dah pun sampai siri yang kelima. Jadi apakah isi kandungan kuliah Tadabbur Al-Kahfi ini? Pada siri pertama, kedua, ketiga dan keempat, anda boleh tengok siri kuliah Tadabbur Al-Kahfi pada Jumaat yang lepas. Empat Jumaat yang lepas. Jadi hari ini adalah Jumaat yang kelima, siri yang kelima. Baiklah, kita akan pergi kepada Tadabbur ayat yang pertama. Terdapat empat perbahasan utama di dalam ayat 1 hingga 4 yang saling berkait antara satu sama lain, iaitu yang pertama, pujian kepada Allah pada ayat yang pertama, kemudian sifat Al-Quran pada ayat 1 dan 2, kemudian berita gembira pada ayat 2 dan 3, kemudian peringatan daripada Allah pada ayat 2 dan 4. Jadi kita akan rangkumkan tadabbur ayat 1 hingga ke 4, dan dalam rangkuman ini ia melibatkan tentang inti pati pujian kepada Allah, sifat Al-Quran, berita gembira dan peringatan. Subhanallah. Dan semuanya saling berkait. Baiklah, cuba kita lihat. Yang pertama, pujian hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu ayat yang pertama. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Yang bermaksud, segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kitab Al-Quran kepada hamba-Nya dan Dia tidak menjadikannya bengkok. Tidak ada kesilapan, tidak ada pertembungan dan sebagainya. Subhanallah. Dalam ayat yang pertama ini, perhatikan perkataan permulaan, iaitu pada kalimah Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Siapakah yang memuji di sini? Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala memuji dirinya dengan kalimah Alhamdulillah. Segala pujian bagi Allah. Dan melalui ayat ini juga Allah mengajarkan kita supaya memulakan ataupun menyudahkan ataupun melazimi perkataan memuji Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana kita memulakan surah Al-Kahfi dengan memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala memuji dirinya sendiri kerana Dia menurunkan kitabnya kepada Rasulnya. Kitab Al-Quran ini telah mengeluarkan manusia daripada kegelapan menuju cahaya. Masya Allah. Cuba kita lihat lagi penjelasan daripada ayat yang pertama ini. Terdapat tiga asas pembicaraan ayat ini, iaitu yang pertama, perkataan Alhamdulillah, Subhanallah. Segala puji bagi Allah, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Tentang siapa ini? Tentang Allah. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihi. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kepada hamba-Nya. Ala 'abdihi, hamba. Siapa? Di sini dimaksudkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para rasul. Yang mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan kitab. Dan ala 'abdihi di sini juga adalah kepada kita semua, sahabat-sahabat sekalian. Seluruh manusia. Ke atas kita diturunkan melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran ini adalah untuk kita semua. Apakah yang Allah, kenapa Allah memuji dirinya? Dan Allah menyebut setelah dirinya, iaitu kita, hamba-Nya. Kemudian subhanallah, Allah menyebutkan tentang Allah Subhanahu wa taala menurunkan kitab walam yaj'al lahu 'iwaja, yang mana tidak ada kebengkokan. Allahu akbar. Cuba kita lihat. Yang pertama, Allah mengirimkan kitab Al-Quran kepada hamba-hambanya, kepada para Nabi, kepada para Rasul sebagai perantara utusan Allah. Dan hakikatnya kitab itu adalah untuk kita semua. Yang kedua, iaitu Al-Quran berperanan sebagai memandu hamba-nya menuju ke jalan yang lurus. Dan hamba-hambanya yang seperti ini akan disebutkan selepas ini. Apakah ciri-ciri hamba-nya yang berada di jalan yang lurus? Kemudian yang ketiga, iaitu manusia yang selamat daripada kesesatan kerana sifat Al-Quran itu sendiri tidak ada kebengkokan. Walam yaj'al lahu 'iwaja, tidak ada kebengkokan. Tidak ada pertembungan, tidak ada kesilapan. Maka mana manusia yang mengikuti petunjuk-petunjuk Al-Quran, maka dia akan berada pada jalan yang lurus, yang selamat daripada kesesatan. Subhanallah. Penjelasan lagi pada ayat yang pertama ini, Allah Subhanahu Wa Taala yang menurunkan kitab Al-Quran
walaupun pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana para musyrikin mengatakan Al-Quran itu adalah satu ciptaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran itu hanyalah rekaan kata-kata manusia, disusun oleh manusia. Tetapi Allah menjadikan, mentakdirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai al-ummi. Walaupun di sana ada perbahasan alim ulama tentang masalah ummi, tapi yang paling masyhur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang buta huruf. Tetapi buta huruf di sini bukan bermaksud kelemahan ataupun aib ataupun kekurangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi itu adalah rencana, takdir, perancangan Allah untuk membuktikan bahawasanya Al-Quran itu benar-benar adalah kalamullah, kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mampu untuk menulis. Maka bagaimana mungkin Nabi Muhammad mampu untuk menuliskan ataupun memperkatakan ayat-ayat seumpama Al-Quran? Subhanallah. Dan kita tahu sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, kisah benar di kalangan para musyrik, pemimpin musyrik bernama Abu Jahal. Masya Allah. Saya tertukar, saya tak pasti antara dua, Abu Jahal ataupun Abu Lahab. Antara dua tu, sama ada Abu Jahal ataupun Abu Lahab. Satu hari, satu hari sahabat-sahabat sekalian, sahabat, memang kena awak stand by atas kursi lah. Senang. Tak maksud bila Ustazah bercerita. Okay. Satu hari, duduk atas kursi senang. Okey, supaya tak payah duduk bangun. Ustazah harap lancar ya lepas ni ya. Okey. Subhanallah. Okey, suatu hari sahabat, kawan kepada sama ada Abu Jahal ataupun Abu Lahab, macam tu. Saya lupa antara dua orang ni. Dia dalam perjalanan yang jauh, kemudian dia menyinggah ke salah seorang rumah yang disebutkan tadi, Abu Jahal ataupun Lahab. Lalu dia bertanya, aku mendengar tentang seorang lelaki. Seorang lelaki yang mana, yang bernama Muhammad, yang mana dia adalah Nabi akhir zaman, sekian-sekian. Dia mengaku bahawa dia Nabi akhir zaman. Dia membawa risalah akhir. Dia adalah pembawa wahyu dan sebagainya. Lalu berkatalah Abu Jahal ataupun Abu Lahab, kamu boleh cek. Berkatalah, subhanallah, lebih baik kamu tidak pergi. Lebih baik kamu tidak pergi mendengarkan kata-kata Muhammad itu. Kerana kalau kamu mendengarnya, kamu pasti percaya kata-katanya. Lalu kawan ini bertanya, kenapa? Adakah dia ahli sihir? Adakah dia ahli sihir? Oh tidak, dia bukan ahli sihir. Kerana penduduk kaum musyrik Mekah kan, penduduk kaum musyrik Mekah semua mengenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad, daripada sejak kecil sehingga kan ketika remaja diberi gelaran Al-Amin kan, yang dipercayai, orang yang paling dipercayai. Maksudnya setiap kata-katanya itu benar, setiap perbuatannya benar, setiap janjinya benar. Al-Amin, sehingga diberi gelaran Al-Amin, yang dipercayai. Subhanallah, gelaran itu Rasulullah dapat tanpa apa-apa kedudukan, hanya seorang lelaki yang mulia, seorang remaja yang tumbuh membesar dengan baik, dengan sifat akhlak yang baik, sampai diberi gelaran seperti itu. Sebab itu apabila ditanya, adakah dia ahli sihir? Kenapa bila saya mendengar kata-katanya, saya akan menuruti, saya akan terpesona? Lalu dijawab oleh salah seorang, sama ada Abu Lahab ataupun Abu Jahal ini, menjawabnya, kerana ia benar-benar seorang Nabi. Dia benar-benar seorang Nabi. Dan benar-benar apa yang disampaikan kepadanya itu adalah kalam Tuhan, kalamullah, Allahu Akbar. Namun begitulah sifat sombong. Lalu berkatalah sahabat ni, kalau begitu kenapa kamu tidak mengikutinya? Lalu ditanya, kalau begitu kenapa kamu tidak mengikutinya? Lalu menjawabnya, kalau aku mengikutinya, aku telah mengkhianati agama nenek moyangku. Dan aku telah mengkhianati nenek moyangku, kemudian aku akan rasa malu. Rupanya yang menghalang ketika itu dan sehingga hari ini manusia untuk menerima hidayah petunjuk daripada Allah, apa yang dibaca daripada Al-Quran, apa yang didengar daripada Al-Quran, apa yang dibaca daripada hadis Nabi contohnya, yang menghalang bukannya hidayah Allah, petunjuk Allah tidak sampai, tetapi sifat sombong, sifat takabur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kepada kalamullah dan sebagainya. Allahu Akbar.
Dan kita tahu sifat takabur ini adalah satu sifat syaitan, dan sifat takabur inilah yang menyebabkan syaitan dikeluarkan Allah daripada neraka, daripada syurga. Kita tahu syaitan adalah salah satu golongan jin. Salah satu golongan jin yang pernah mendiami syurga. Syaitan iblis kenal Allah sebagai Tuhan. Syaitan iblis telah melihat bagaimana indahnya syurga dan juga melihat bagaimana azabnya api neraka. Bukan syaitan dan iblis ini, iblis dan syaitan ini tidak kenal, bukan tidak tahu kehebatan kemampuan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kerana sifat sombong yang ada pada jin yang bernama syaitan dan iblis ini. Ini jin kafir ya. Kan? Mereka ada ilmu yang lebih luas daripada kita. Mereka lebih faham daripada kita. Allahu Akbar. Mereka lebih tahu bahawasanya Nabi Muhammad itu Nabi yang benar. Tetapi kerana kesombongan mereka untuk enggan bersujud. Kan? Bukan menyembah ya, bersujud kepada yang diperintahkan Allah, bersujud kepada Nabi Adam AS. Ketika Nabi Adam AS hendak diciptakan oleh Allah SWT, lalu Allah berfirman kepada para malaikat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sadaqallahul azim. Allahu akbar. Ketika Allah berfirman kepada para malaikat, wa idh qala rabbuka lil malaikah. Ketika Tuhan berkata kepada para malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah, sesungguhnya aku ingin menjadikan di muka bumi itu khalifah, yakni manusia. Qalu, lalu para malaikat berkata, ataja'alu, adakah ya Allah kamu ingin menciptakan, man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima', di kalangan manusia, makhluk yang bernama manusia ini, yang akan menumpahkan darah dan melakukan kerosakan di muka bumi. Lalu para malaikat menyebut, wa nahnu nusabbihu bihamdika, sedangkan kami ya Allah sentiasa menyucikanmu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Dan kami ini ya Allah, para malaikat mengatakan, mereka ini ya Allah, kami ini ya Allah, sentiasa memujimu, sentiasa menyucikanmu, tidak akan mensyirikkanmu ya Allah, dan sentiasa tidak menyekutukanmu ya Allah. Allahu akbar, masya Allah. Para malaikat juga berkata begitu kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun akhirnya para malaikat akur. Para malaikat juga membuatkan tanda hormat sebagai sujud kepada Nabi Adam sebagai hormat. Tetapi di kalangan makhluk Allah yang bernama jin, kan? Jin ada yang beriman, ada yang soleh, ada yang bertakwa, tapi ada jin kafir yang bernama iblis, syaitan, enggan kerana mereka menyebutkan bahawasanya mereka minnar daripada api dan manusia min turab daripada tanah. Dan mereka merasa lebih mulia. Sebab itu sahabat-sahabat sekalian, sifat takabur, sifat sombong ini adalah ujian berat bagi orang yang diberikan kelebihan. Kelebihan kedudukan, kelebihan kuasa, kelebihan harta, kelebihan rupa, kelebihan ilmu, kelebihan tenaga, kelebihan apa pun. Siapa yang diuji Allah diberikan kurniaan kelebihan, maka berhati-hatilah. Kita bimbang, kita mempunyai sifat takabur yang dimiliki oleh syaitan, kerana itu adalah api yang membakar kita di dunia dan juga na'uzubillah membakar di akhirat kelak. Allahu Akbar. Jadi sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, cuba kita lihat nota ni kembali. Allah Subhanahu Wa Taala yang menurunkan kitab Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala jualah yang mengutuskan Rasulnya sebagai Syira duduk sini ya, supaya Ustazah dah tak risau. Benda ni kena cepat, kena cekap, masya-Allah. Okey. Allah Subhanahu Wa Taala yang menurunkan kitab Al-Quran. Allah Subhanahu Wa Taala jualah yang mengutuskan Rasulnya sebagai pengantara untuk menyampaikan kitab Al-Quran kepada manusia. Tanpa utusan Rasulnya, kitab Al-Quran ini tidak akan sampai kepada manusia. Tanpa kitab Al-Quran yang Allah turunkan ini, maka akan sesatlah manusia dalam kehidupannya. Kerana itu ditegaskan di dalam ayat ini bahawa hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang selayaknya mendapat pujian. Baiklah, saya ingin membaca sedikit daripada tafsir Ibnu Katsir, sahabat-sahabat yang dimati Allah sekalian. Al-Quran diturunkan sebagai pemberi khabar gembira dan peringatan. Telah disebutkan pada permulaan kitab tafsir ini bahawa Allah Subhanahu Wa Taala memuji dirinya yang maha suci pada pembukaan dan penutup berbagai urusan. Sebab dia maha terpuji pada segala keadaan.
Baginya segala puji di dunia dan di akhirat. Maka dari itu dia memuji dirinya atas diturunkannya kitabnya yang agung kepada rasulnya yang mulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kitab itu merupakan nikmat yang terbesar yang dianugerahkan Allah kepada penduduk bumi untuk mengeluarkan mereka dari kegelapan menuju cahaya. Dan dia menjadikannya sebagai kitab yang lurus tanpa ada kebengkokan, tidak pula kesesatan, tapi justru memberi petunjuk ke jalan yang lurus, jelas dan terang benderang sebagai pemberi peringatan kepada orang-orang kafir dan khabar gembira kepada orang-orang yang beriman. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, cuba perhatikan ayat yang pertama yang kita bincangkan ini bermula dengan perkataan memuji Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu alhamdulillahillazi, segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kitab kepada hamba-Nya yang tidak ada kebengkokan. Baiklah, bila sebut tentang pujian di sini, ada 5 surah di dalam Al-Quran. Terdapat 5 surah yang Allah mulakan dengan memuji dirinya. Yang pertama iaitu surah Al-Fatihah. Setelah Bismillahirrahmanirrahim, ayat yang kedua, permulaan surah Al-Fatihah dimulakan dengan perkataan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah pentadbir sekalian alam. Itu surah yang pertama, yang mana Allah memulakan dengan perkataan kalimah memujinya. Jadi apabila Allah memulakan dengan memuji dirinya, maka sudah pasti perkataan ataupun inti selepas itu inti yang sangat besar, sangat besar, sehingga Allah memulakan dengan memujinya. Jadi yang pertama kita lihat Allah memulakan dengan surah Al-Fatihah ini, lalu Allah menyambung Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah pentadbir sekalian alam. Kerana Allah bukan sekadar mentadbir alam dunia ini, tapi sekalian alam. Dalam tafsir Ibnu Katsir menyebutkan Allah memiliki melebihi 70,000 alam. Allahu Akbar, Subhanallah. Seterusnya iaitu surah Al-An'am. Surah Al-An'am. Surah Al-An'am, Allah juga memulakan ayat yang pertama dengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sadaqallahul azim. Dalam surah Al-An'am, Allah memulakan dengan kalimah memujinya, alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard. Yang bermaksud segala puji bagi Allah yang telah menciptakan langit dan bumi dan mengadapkan dan mengadakan, Subhanallah, waja'ala, dan mengadakan gelap dan terang. Namun orang-orang yang kafir, mereka terus mempersekutukan dengan Tuhan mereka, sesuatu dengan Tuhan mereka, mempersekutukan Allah. Maka di sini dalam surah Al-An'am, Allah memulakan dengan segala puji baginya, dan Allah menyebutkan tentang kehebatan khalaqas samawati wal ard, yang menciptakan langit dan bumi. Kita tahu langit, 7 petala langit dan 7 lapis bumi, Subhanallah. Dan manusia secanggih macam mana pun sampai hari kiamat, hari ini canggih dah manusia ni, moden dah, hebat dah saintis, tapi manusia masih lagi tidak mampu untuk menembusi langit yang pertama. Allahu Akbar. Langit tanpa bertiang, sahabat-sahabat sekalian. Begitu juga bumi yang 7 lapisan, manusia tidak mampu untuk melepasi lapisan-lapisan di bawah kerak bumi dan sebagainya. Jadi sahabat-sahabat sekalian, itu surah yang kedua. Surah yang ketiga yang kita bacakan iaitu surah Al-Kahfi, yang mana Allah memulakan dengan memujinya dan Allah menyebutkan tentang kehebatan Al-Quran. Kemudian surah yang keempat. Boleh tuliskan nota ya sahabat-sahabat sekalian. Daripada nota yang dituliskan, insyaAllah kita akan pilih nanti siapakah yang bertuah untuk dapat hadiah daripada Ustazah Asma, 10 orang. Dan kita akan post dan juga kad istimewa ucapan, tanda tangan dan sebagainya sebagai tanda peragaan. Okey, surah yang keempat yang mana Allah memulakan dengan kalimah memujinya, iaitu Bismillahirrahmanirrahim, surah Saba. Surah Saba ayat yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa lahul hamdu fil akhirah wa huwal hakimul khabir. Sadaqallahu azim. Allahu akbar. Yang bermaksud segala puji bagi Allah yang memiliki apa yang di langit dan apa yang di bumi, dan baginya pula segala puji di akhirat, dan dialah yang maha bijaksana lagi maha mengetahui. Allahu Akbar. Sekali lagi Allah menyebutkan memuji dirinya, lalu Allah mengaitkan dengan
penciptaan, apa yang ada di langit dan apa yang di bumi. Tadi tentang Allah yang menciptakan langit dan bumi. Tapi hebat, subhanallah, ayat ini surah Sabah, Allah menyebutkan pula segala puji bagi Allah yang memiliki apa yang di langit. Kan, apa yang di langit, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, baginya. Apa yang dimiliki baginya, apa yang ada antara di langit dan juga di bumi. Sahabat-sahabat sekalian, kita milik Allah, sahabat-sahabat sekalian. Kita milik Allah. Kita milik Allah. Anak kita milik Allah. Kereta kita milik Allah. Rumah kita milik Allah. Subhanallah, Allahu Akbar. Allah memberikan kita pemilikan sementara, sementara kita hidup. Dan segala pemilikan sementara yang Allah berikan ini, Allah akan catat, sahabat-sahabat sekalian. Allah akan catat. Allah akan lihat. Allah mahu tengok apa yang kita buat dengan pemilikan sementara. Rumah yang Allah berikan kepada kita, pemilikan sementara, apa yang kita buat? Adakah kita menghidupkan majlis ilmu di rumah kita? Adakah kita menjadikan rumah kita tempat kita berkasih sayang dengan pasangan, dengan anak-anak? Adakah rumah kita tempat kita melakukan ibadah solat, baca Quran, menghidupkan Allahu Akbar? Allah melihat apa yang kita lakukan. Sebab segala yang ada di antara langit dan bumi ini milik Allah. Apa yang kita lakukan, sahabat-sahabat sekalian, dengan kereta kita? Adakah kita pergi menuju tempat-tempat yang maksiat ataupun tempat-tempat yang sia-sia, tempat-tempat yang lara? Adakah kereta itu membuatkan kita jadi seorang yang riak, seorang yang takabur, seorang yang ujub? Adakah rumah kita itu membuatkan kita manusia yang lupa kepada pemberi rumah itu, yang memberikan kita kurniaan mampu berusaha, membuka kita pintu rezeki, akhirnya kita mampu membeli rumah sekian-sekian, sahabat-sahabat sekalian? Sebab itu segala yang Allah kurniakan ini adalah ujian. Dunia ini begitu indah, nanti kita akan baca pada ayat seterusnya. Allah menjadikan dunia ini begitu indah sebagai satu ujian kepada manusia. Mudah-mudahan kita mampu menempuh ujian-ujian di sebalik apa yang Allah kurniakan kepada kita. Allahu Akbar. Dan surah yang terakhir yang Allah Subhanahu Wa Taala memulakan dengan kalimah memujinya, iaitu surah Fatir ayat yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardh, ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba', yazidu fil khalqi ma yasha, innallaha ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahul azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah, hebat. Allah memujinya. Segala puji bagi Allah, pencipta langit dan bumi. Sekali lagi Allah menyebutkan tentang penciptaan langit dan bumi. Rabbi, Rabbil Alamin, pentadbir sekalian alam. Kemudian Allah memuji dalam surah Al-Kahfi, iaitu memuji dengan penurunan Al-Quran. Kemudian kita baca tadi daripada surah Sabah, Allah memuji juga tentang langit dan bumi, kepunyaan Allah. Kemudian Allah memuji dalam surah Al-An'am bahawa Allah menciptakan langit dan bumi. Segala puji baginya. Dan pada surah Fatir sekali lagi Allah memuji dirinya. Segala puji bagi Allah, pencipta langit dan bumi. Ja'ilil malaikah, yang menjadikan malaikat sebagai utusan-utusan untuk mengurus pelbagai macam urusan. Masya Allah. Uli ajnihatin masna wa sulatha wa ruba'. Subhanallah, sahabat-sahabat sekalian. Allah cerita tentang makhluk yang bernama malaikat ini. Allah menyebutkan tentang malaikat sebagai utusan-utusan untuk mengurus pelbagai macam urusan, yang mempunyai sayap. Masing-masing ada yang sayapnya dua, ada yang sayapnya tiga, dan ada sayapnya empat. Allah menambahkan pada ciptaannya apa yang dikehendakinya. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Allahu Akbar. Bayangkan, sahabat-sahabat, hebatnya ayat surah Fatir ayat yang pertama ini. Allah menyebutkan tentang segala puji baginya, segala puji bagi Allah yang menciptakan langit dan bumi, dan yang menciptakan malaikat dan mengutuskan para malaikat untuk menguruskan pelbagai urusan di bumi ini. Dan Allah menggambarkan kepada kita yang mana mempunyai sayap. Malaikat itu mempunyai sayap, masing-masing ada sayap dua. Dan Allah menyebut masna dua, wasulasa, dan ada sayap malaikat ini tiga. Waruba, dan ada sayap malaikat ini empat. Yazidu fi khalqi ma yasha, dan Allah menambahkan ciptaannya. Allah boleh cipta apa sahaja, apa yang dia mahu, apa sahaja pada ciptaannya. Allahu Akbar, subhanallah. Kita biasa lihat burung bersayap dua, tapi kita tak pernah lihat burung bersayap tiga, burung bersayap empat dan sebagainya. Allahu Akbar. Dan kita tidak tahu bagaimana rupa para malaikat ini. Ini hanya sedikit gambaran, tetapi sudah pasti apa yang digambarkan pada fikiran kita tidak akan sama sekali sama.
Walaupun manusia cuba melukis, cuba menggambarkan, tidak, tak akan sama. Kerana ini adalah satu makhluk raib. Raib, ini adalah makhluk syurga. Dan insyaAllah kita juga adalah di kalangan makhluk syurga yang akan kembali ke syurga. Sebab Nabi Adam daripada syurga dan kita anak cucunya, kita juga akan kembali kepada syurga. Keindahan wajah kita di syurga kelak tidak akan tergambar pada fikiran kita. Keindahan tubuh, badan, rupa paras kita di dunia ini, di akhirat kelak di syurga tidak akan tergambar. Maka kepada para wanita yang sedang mengejar kecantikan itu ini, lalu dia rasa sedih dengan rupa paras yang Allah ciptakan kepadanya, maka janganlah kita merasakan ia satu bentuk kekurangan ciptaan Allah terhadap kita. Sebenarnya dari situ, kita jadi hamba Allah yang sabar, hamba Allah yang redha, sahabat-sahabat sekalian. Dan saya sebenarnya nak sudahkan, selepas ini saya bagi peluang hari ini lebih masa sikit ya sahabat-sahabat sekalian, kepada Ustazah Wasitah untuk menyambung bahagian saya ayat yang pertama, Ustazah Wasitah sama ayat kedua ya. Sama ayat kedua seterusnya insyaAllah. Tapi saya nak menyudahkan dengan satu kisah. Tapi kisah ini saya akan cerita selepas saya, tapi cerita ni berkaitan dengan ciptaan yang saya sebut tadi. Semalam saya ada perjalanan untuk menuju kepada satu perjumpaan dengan YB Menteri. Kan, Datuk Seri Datuk Dr. Zulkifli Al-Bakri. Subhanallah, saya berhusamah. Ada perjumpaan semalam. Dalam perjalanan saya solat Zuhur. Saya solat Zuhur di satu SM-nya, di satu RNR menuju ke KL lah, RNR Seremban. Bila saya masuk ruang solat di salah satu stesen petrol kan, sesi minyak. Jadi kita boleh bayang tempat tu sempit saja kan. Dia bukan macam RNR, ya, maksud tempat solat RNR tu. Sebab saya nak, saya sangat suntuk masa dah lewat. Masya Allah sahabat-sahabat sekalian. Bila saya masuk, saya tengok ada seorang remaja wanita. Bila saya tanya umur dia dalam 18 tahun. Seorang wanita yang duduk di atas kerusi, dia duduk atas kerusi. Kemudian dia gerak-gerakkan badan dia macam ni, dia gerak-gerakkan. Dan daripada dia gerak-gerakkan tu, kemudian dia ada buat macam ni, macam ni, macam ni, dia gerak-gerakkan. Lepas tu dia buat macam ni, macam ni. Kemudian saya tengok sekilas, kan dia duduk atas kerusi, masa tu saya nak ambil wuduk. Bila saya masuk ruang solat, kemudian saya nampak bila dia buka tudung dia, dia buka kepalanya, baru saya nampak kepalanya separuh. Subhanallah. Kepalanya separuh. Makan ni, makan ni. Jadi tak ada kat sini, tak ada separuh. Betul-betul macam, nak kata separuh macam ni kan, tiga suku lah. Bahagian suku kepala ni tak ada, sini tak ada. Lompong kosong. Tak ada rambut, tak ada. Semua rambut tak ada, tinggal situ. Kemudian dia senyum. Saya pun senyum. Lepas tu saya pergi dekat dia. Saya tak tahu, saya tak tahu dia dengan siapa. Lepas tu saya pergi dekat dia, saya pegang, saya kata, "Dek, akak doakan kamu kuat, kamu sihat." Dia pun senyum, dia senyum. "Akak doakan kamu kuat, kamu sihat, kamu bahagia, dek, kamu bahagia." Lepas tu dia senyum, dia ngalikan air mata. "Terima kasih, kak. Terima kasih, terima kasih, kak." Lepas tu dia senyum. Tak lama ada seorang wanita masuk. Rupanya ibu dia, mak dia. Subhanallah, ibu dia. Ibu dia, lepas tu ibu dia pun tengok saya. Dia kata, "Ustazah, Masya Allah, Ustazah." Tapi cerita tu, saya pun solat kan. Saya nampak dia gerak-gerak gini sebelum solat. Lepas tu saya solat. Lepas solat, saya tengok dia solat. Dia pakai kain telekung, rupanya dia menunggu giliran. Jadi dia pakai telekung, lepas tu dia solat. Dan keadaan dia solat duduk di atas kerusi, kemudian dia gerak-gerakkan badan dia, dia gerak-gerakkan badan dia sampai selesai. Lepas tu dia buka telekung kan, dia dah nak pakai tudung balik, nampak ni kepala dia sebelah ni. Lepas tu mak dia pun kenal, "Ustazah, subhanallah." Lepas tu anak dia pun tengok balik, "Subhanallah." Anak dia pun menangis, "Ini rupanya Ustazah Asma." Lepas tu si anak sebut, yang saya sebut tak ada kepala sebelah tu kan, dia kata, "Ustazah, sepanjang saya sakit, Ustazah, saya tengok ceramah Ustazah. Ustazah, ceramah Ustazah menguatkan saya." Lepas tu dia pun kata, "Nak ambil gambar dengan Ustazah." Tapi dia tak bawa handset. Dia tak bawa handset. Mak dia pun tak bawa handset, sahabat-sahabat sekalian. Lepas tu ada seorang lagi jemaah pakai niqab pun tak bawa handset. Bayangkan. Semuanya, "Ustazah, nak rakam gambar." Tiba-tiba masuk seorang wanita, Masya Allah. Seorang wanita yang masuk, yelah orang lain lah ni, ni orang keempat cerita semalam. Tapi saya tak habis cerita anak ni kenapa kepalanya separuh. Dan wanita ni masuk, sahabat-sahabat, wanita yang masuk ini, yang keempat masuk ini adalah wanita yang free hair.
bukan setakat free hair dan pakai baju yang ketat seksi dan pakai seluar jeans yang seksi. Seluar jeans sudah ketat, lepas tu singkat, nampak betis. Macam kan seluar jeans ada yang labuh, ni yang singkat kan. Lepas tu ketat pada tabak, lepas tu free hair. Masuklah sahabat ni untuk menunaikan solat dalam surau. Lepas tu saya senyum, saya kata, ya Allah, syukurnya dia solat. Walaupun dia belum menutup aurat, syukurnya dia solat. Ya Allah, mudah-mudahan dengan solatnya, akhirnya dia menutup aurat. Bukannya kita tengok, bila kita tengok orang macam ni, kita kata, buat apa solat, tutup aurat, seksi tak? Bila kita tengok, kita terus terlintas, ya Allah, syukurnya dia solat. Mudah-mudahan akhirnya dia tutup aurat. Sebagaimana dia solat, dia akan tutup aurat satu hari nanti. Lalu dia terus menawarkan, dia pun kenal, dia terus kawan. Oh tak apa, saya ambilkan gambar, saya ambilkan gambar. Akhirnya wanita keempat yang free hair yang seksi ini, lalu dia ambilkan gambar saya dengan adik yang kepala sebelah kan, kemudian dengan mak, kemudian yang pakai niqab. Saya rasa indah sangat momen tu. Kemudian mak dia cerita, ustazah, anak saya ni accident, ustazah, anak saya ni normal, ustazah, anak saya sehat, anak saya accident, kurus. Kemudian separuh terpurung kepalanya itu dibuang, maksudnya suku sampai ni, rambut tak ada, rupa semua berubah, keadaan muka apa semua. Saya kata, kamu tetap cantik, kamu tetap indah dek, kamu sempurna dek, Allah Allah sayang kamu, kamu keajaiban Allah. Ustazah jarang tengok orang yang tak ada terpurung kepala sampai separuh macam ni, tapi kamu masih tetap solat dek, Allah sayang kamu, kamu keajaiban Allah, kamu hebat dek, subhanallah, Allahu Akbar. Saya rasa Allah bagi saya satu nikmat yang sangat terhingga. Saya tengok depan mata saya orang yang dalam keadaan kurang upaya, dan kenapa dia gerak-gerakkan ke sini, memang kepala dia sentiasa pening sakit. Jadi ketika solat pun dia gerak-gerak macam ni macam ni. Mungkin itulah caranya untuk dia mengurangkan rasa sakit, denyutan pada kepala dan sebagainya. Tapi bayangkan, ini bukan situasi di rumah dia solat. Situasi ibunya bawa dan berhenti di sisi minyak untuk solat zuhur, dan ketika itu zuhur baru masuk. Maksudnya mereka ni orang yang menjaga solat, sahabat-sahabat sekalian. Jadi apabila Allah menceritakan tentang kehebatan ciptaannya, kehebatan langit dan bumi, sahabat-sahabat sekalian, dan Allah menyebut dalam surah At-Tin, Allah menyebutkan tentang sebaik-baik ciptaan Allah adalah manusia. Allahu Akbar. Sesungguhnya sebaik-baik ciptaan Allah adalah manusia. Allah sebut macam mana dalam surah At-Tin? Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami menciptakan manusia dengan sebaik-baik kejadian, dan kita adalah ciptaan Allah yang terbaik. Bagaimanapun rupa kita, bagaimanapun fizikal kita, sahabat-sahabat, kita yang terbaik. Bila kita redha, bila kita syukur, bila kita sabar, kita akan jadi bidadari di syurga Allah. Allahu Akbar, subhanallah. Saya mempersilakan Ustazah Wasitah untuk menyambung perkongsian kita, insyaAllah, sahabat-sahabat. Ustazah Wasitah, mari duduk sebelah Ustazah. Ustazah Wasitah ini adalah salah seorang penyelidik, pegawai penyelidik saya. Ustazah Wasitah membantu saya untuk menyediakan perkongsian tadabbur Al-Kahfi ini dalam bentuk PowerPoint, hasil daripada perbincangan, hasil-hasil murajaah perbincangan kita. Dan kita merujuk empat tafsir, iaitu tafsir Al-Munir, tafsir Fi Zilalil Quran kan, kemudian Sayyid Qutb, kemudian tafsir Ibnu Katsir dan tafsir Al-Azhar. Dalam kita tadabbur Al-Kahfi ni, kita rujuk empat tafsir. Dan Ustazah Wasitah, saya perkenalkan sikit. Ustazah Wasitah adalah pegawai penyelidik. Saya ada empat orang kan, pegawai penyelidik, subhanallah. Salah seorangnya Ustazah Wasitah, pemegang sajana Al-Quran wa Sunnah. Okey, pemegang sajana master dalam Al-Quran wa Sunnah. Maka insya-Allah alhamdulillah kita akan beri peluang, sebenarnya saya nak melatih pegawai penyelidik saya dan siapa yang berada bersama saya, perintis untuk menyampaikan dakwah. Subhanallah, silakan Ustazah. Okey. So Ustazah mesti nak guna ni juga kan, slide. Ya. Okey, silakan. Insya-Allah. Apa sekali dia? Jangan sekarang. Tak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim.
Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli yafqahu qawli. Okay, pertama-tamanya saya mengucapkan selamat kepada kau, kepada sahabat-sahabat yang baru masuk, yang dah masuk daripada tadi lagi, dan yang saya hormati dan saya kasihi, Ustazah Asma sebagai saya punya mentor dalam bidang ini. Dan saya rasa ini adalah satu peluang yang besar, amanah yang besarlah bila Ustazah dah bagi peluang pada saya ini. Dan saya berterima kasih banyak kepada Ustazah kerana memberi peluang ini. Okay, tadi Ustazah dah sebut pasal ayat pertama. Ayat pertama itu tentang puji-pujian kepada Allah. Dan sekarang saya akan sambung pada ayat yang kedua, iaitu tentang ayat kedua yang menceritakan tentang sifat Al-Quran. Dan sifat ini sebenarnya dah disebut di dalam ayat pertama, Alhamdulillah. Tapi ayat kedua ni adalah menerangkan lagi tentang sifat Al-Quran tersebut. Okay, ayat kedua ni yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladun wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Yang bermaksud yakni Al-Quran sebagai bimbingan yang lurus untuk memperingatkan siksaan yang sangat pedih dari sisinya, dan memberikan khabar gembira kepada orang-orang mukmin yang melakukan amal soleh bahawa mereka akan mendapat balasan yang baik. Okey. Ayat kedua ini dia menerangkan tentang sifat Al-Quran yang diturunkan oleh Allah kepada hamba-hambanya. Tadi kita dah tengok Allah sebut segala puji bagi Allah kerana telah menurunkan kepada hamba-Nya kitab Al-Quran yang padanya tiada sebarang kebengkokan. Dan ini adalah pada ayat kedua ni ia adalah merupakan kesinambungan kepada kepada ayat walam yaj'al lahu iwaja. Okay, saya akan sebutkan dulu apa sifat Al-Quran yang telah disebutkan kat dalam ini sebagai penerangan. Okay, empat sifat Al-Quran yang telah disebutkan. Pertama, yang pada ayat pertama tadi, iaitu ia tiada kebengkokan dan ia tiada pertentangan dan penyelewengan. Seterusnya, Allah menyebut bahawa kitab Al-Quran ni adalah sebagai panduan yang lurus kepada manusia. Yang ketiga, Allah sebut bahawa ianya merupakan satu peringatan kepada manusia tentang azab yang sangat pedih kepada orang yang ingkar kepada perintah Allah yang ada di dalam Al-Quran. Dan yang keempat adalah merupakan berita gembira kepada orang-orang yang mengikuti segala suruhan Allah. Okay, bila kat dalam Al-Quran, satu benda yang kita kena tahu, bila Allah dah sebut satu ayat dan selepas itu Allah menerangkan lagi. Contoh kalau daripada ayat tadi kan, Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitab walam yaj'al lahu iwaja. Allah sebenarnya dah sebut dah kat dalam ayat pertama yang sifat Al-Quran ni tiada kebengkokan. Tapi bila kita tengok ayat tu macam seolah-olah dah jelas dah sebenarnya Allah kata ayat tu Al-Quran ni sifatnya sempurna, tak ada kesesatan dan tak ada penyelewengan. Tapi Allah sebut pula kat dalam ayat kedua ni ianya adalah Al-Quran ni mempunyai sifat yang lurus. Dan ayat sifat yang lurus ni sebenarnya bila Allah sebut benda yang berlawanan, dia sebenarnya adalah satu orang kata pengesahan, nak mengesahkan lagi bahawa Al-Quran ni memang betul-betul lurus dan tiada kebengkokan. Dia seolah-olah macam ni, sebab kalau kita tengok ada satu benda bila dia nampak sempurna di luarnya, tapi bila kita kaji secara dalam dia ada kekurangan padanya, kan? Kita tengok contoh jalan yang lurus kan, kita tengok jalan tu dah cukup lurus dah, tak macam tak ada lengkap bengkok, tapi rupanya dia punya kekurangannya adalah pada jalan tu ada lubang-lubang kan, kita nak jalan pun susah kan, kita bergegar-gegar, ha, macam itulah. Itulah sifat dunia, apa, sifat dunia ni pun macam tu kan. Apa, kita manusia ni pun walaupun kita nampak perfect pada luarnya, sebenarnya kita ada kekurangannya. Dan sekarang ni Allah nak kesahkan lagi bahawa Al-Quran ni betul-betul tiada kebengkokan, memang betul-betul ianya melurus. Dan ia juga adalah merupakan pengesahan bahawa isi kandungan Al-Quran adalah sentiasa sesuai pada setiap zaman dan tempat. Sebab ada kalanya kalau kita tengok ada satu benda kan, kadang-kadang benda tu contoh kalau handphone kan. Handphone ni kita tengok macam dah perfect lah, iPhone 12 nampak macam perfect betul dah kan. Tapi tengok kita tengok 5 tahun nanti orang tak pandang dah iPhone 12 kan, walaupun nampak dia perfect macam ni pun. So sekarang ni Allah nak kata Al-Quran ni perfect yang sampai
dah berapa tahun dah sekarang ni selepas kewafatan Nabi, dan masih kita, ianya masih relevan sampai sekarang untuk kita amalkan. Dan di, kepada dia pergi ke mana-mana pun, masih kalau kita pergi ke mana-mana mengikut apa yang Allah suruh kat dalam Al-Quran, kita masih lagi terselamat daripada kesesatan dan mendapat kebahagiaan. Okey. Dan ayat kedua ni juga menjelaskan tentang peranan Al-Quran yang seterusnya, bahawa ianya merupakan peringatan dan berita gembira, yang mana kedua-duanya, peringatan dan berita gembira ini dijadikan panduan buat manusia. Maksudnya tadi Allah dah sebut dah qayyiman, bahawa ianya adalah satu kitab yang lurus. Dan panduan tu, apa dia panduan tu? Panduan tu adalah tentang berita gembira dan peringatan. Dan berita gembira dan peringatan ni kedua-duanya adalah panduan manusia. Sebab bila Allah sebut peringatan, Allah akan sebut siapa yang dapat peringatan. Dan bila Allah sebut berita gembira, Allah akan sebut siapa yang mendapat gembira. Itulah yang dikatakan sebagai panduan kepada manusia. Okay. Izinkan saya skip kejap yang ni sebab saya rasa saya nak sebut yang tentang peringatan kepada manusia ni dulu. Okey, tadi kita dah tengok kan bahawa Al-Quran ni sifatnya adalah memberi peringatan. Okey, kalau kita tengok dalam ayat yang kedua, Allah sebut qayyiman liyunzira ba'san syadidan. Okey. Allah memberi peringatan. Dekat dalam ayat ni, peringatan tentang azab yang sangat pedih. So peringatan ni Allah sebut secara umum. Siapa yang mendapat peringatan? Ya, kat sini kalau kita tengok, peringatan adalah kepada orang kafir lah, dan tidak dikhususkan kepada mana-mana. Tapi bila kita tengok orang kafir yang macam mana, sebenarnya ada Allah sebut kafir ni banyak kan. Dan Allah sebut sebenarnya pada akhir ayat 4, iaitu golongan yang mendapat azab pedih ni adalah orang-orang yang mengatakan bahawa Allah ni qad takhadallahu walada, ya Allah ada seorang ada anak. Dan orang yang mengatakan, golongan yang mengatakan Allah ada anak ni ada tiga. Okey, tiga, iaitu orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani dan orang-orang musyrikin. Okey, perkara ni Allah sebut kat dalam ayat yang ke-30 surah At-Taubah. Mereka sebut Allah sebut waqalatil yahudu Uzairun ibnullah. Orang-orang Yahudi menyifatkan bahawa Uzail, Nabi Uzail, ikon mereka, bahawa mereka adalah anak Allah. Uzail adalah anak Allah. Dan manakala orang-orang Nasara pula menyebutkan bahawa Isa adalah anak Allah. Dan golongan ketiga adalah golongan musyrikin Quraisy, yang menyebutkan bahawa malaikat adalah anak-anak Allah. Jadi ini adalah Allah mengkhususkan bahawa azab yang sangat dahsyat ini akan diberi kepada tiga golongan tersebut. Dan kita tengok sekarang ni pun masih adalah golongan-golongan ni kan, golongan-golongan yang menganggap bahawa Allah ada kaum Kristian dan kaum Yahudi dan kaum musyrikin sendiri. Okay. Dan bila macam tadi kan, yang kita dah sebut bahawa Allah ni bila dia dah sebut satu yang perkara umum, tadi Allah sebut liyuzirabatsan syadidan, satu perkara yang umum, dan lepas tu Allah sebut pula perkara yang khusus, waqalu takhadallahu walada, maka kat situ Allah nak betul-betul confirmkan bahawa mereka ni betul-betul itu janji Allah yang mereka akan dapat azab di akhirat kelak. Okey. Okey, kita pergi balik. Okay, kita masuk pula tentang sifat Al-Quran yang seterusnya adalah berita gembira. Iaitu berperanan sebagai berita gembira. Sorry, minta maaf. Okay. Ataupun kita boleh cakap selain peranan ataupun sifat, kita boleh cakap juga yang tujuan Al-Quran ini diturunkan adalah untuk memberi berita gembira kepada orang-orang yang beriman. Sebelum Allah sebut, kalau kita kan tanya berita gembira, berita gembira ni apa kan? Tapi sebelum Allah sebut tentang berita gembira ni, Allah sebut dulu bahawa apa prasyarat untuk menjadi seorang hamba yang dapat berita gembira ini. Iaitu Allah sebut dalam ayat yang kedua ni juga, wa yubashshirul mu'minina allazina ya'maluna shalihat, iaitu Al-Quran memberikan khabar gembira kepada orang-orang mukmin yang melakukan amal soleh. Iaitu prasyarat sebelum Allah sebut apa berita gembira itu, Allah sebut dulu sifat orang yang mendapat berita gembira ini adalah, yang pertama, dia adalah orang yang beriman. Yang kedua,
dia adalah orang yang beramal soleh. Dan bila Allah sebut wa yubashshirul mu'minin alladhina ya'maluna as-salihat, ada perkataan alladhina di situ. Kalau kita tengok di sini kan, ada perkataan alladhina, dia adalah satu benda yang berkesinambungan. Maksudnya orang yang beriman dia mesti melakukan amal soleh untuk dia mendapatkan berita gembira ni. Tak cukup sekadar kalau kita kata, sekarang ni kita selalu dengar orang kata, tak apalah aku tak cukup amal pun, tak apalah aku ni bukan soleha sangat pun, tak apalah aku ni tak menutup aurat sangat pun, tapi aku ni beriman kan? Aku tidak menutup aurat tentang dengan sempurna, tapi aku adalah orang yang beriman. Maka tak cukup sebenarnya bila kita cakap macam tu. Kita tetap bukti yang mengatakan kita ini adalah orang yang beriman adalah pada amal soleh yang kita lakukan. Itu adalah bukti yang menunjukkan kita benar-benar beriman kepada Allah. Okay. Jadi satu lagi, apa yang Allah sebutkan di sini adalah tentang ya'maluna salihat. Kalau kita tengok dalam bahasa Arab, ada tiga. Kalau kita tengok bahasa Inggeris, kita ada past tense, present tense, kan? Ada apa yang telah berlaku dan apa yang sedang berlaku dan apa yang akan berlaku. Dan dalam ayat ni juga Allah sebut tentang ya'maluna salihat. Kalau dalam bahasa Arab, ia adalah present tense. Okay, minta maaf. Present tense yang bermaksud benda tu bukan dah lepas. Dulu aku buat amal soleh. Maksudnya sekarang ni aku beramal soleh dan akan datang pun aku beramal soleh, dan ia adalah perkara yang sentiasa kita istiqamah beramal soleh. Kan, nak kata kat situ macam mana teliti. Satu lah, saya suka bila tengok ayat Quran ni, perkataan by perkataan, sebenarnya kita nampak kemudijatan Al-Quran. Kenapa Allah menggunakan perkataan ini, kenapa Allah menggunakan perkataan ini, sehingga kita memahami keseluruhannya. Kan, okay, insyaAllah kan. Dan selepas itu Allah sebut apa? Selepas Allah sebut orang yang beriman dan orang yang beramal soleh, dan apakah ganjaran yang diberi, berita gembira yang diberi kepada orang-orang yang memenuhi prasyarat tersebut, Allah sebut dalam ayat kedua sebenarnya. Okay, di hujung ayat tersebut Allah sebut annalahum ajran hasana, bagi mereka balasan yang baik. Dan balasan yang baik tu apa? Dr. Wahbah Zuhaili dalam kitab Tafsir Al-Munir dia menyebutkan, dan majoriti ulama tafsir pun menyebutkan bahawa ganjaran yang diberikan ini adalah syurga. Syurga kan. Dan satu lagi kan, saya sukalah bila kita tengok kat sini Allah menggunakan annalahu ajran hasana. Ajran, perkataan ajran, kalau kita tengok tu, ajran tu bermaksud upah. Upah ni, contoh kalau kita sebagai pekerja, ianya adalah gaji lah kan. Ajran, upah. Benda yang satu yang kita dah dijamin. Perkara yang telah dijamin. Okay, macam kalau kita, bila kita dah bekerja kan, letih apa semua, dan kita dijamin dengan upah kan. So kat sini Allah memberi upah yang baik, sebaik-baik upah, iaitu syurga kepada orang yang beriman dan orang yang melakukan amal soleh. Sebab kita, benda tu sebenarnya untuk memberi ketenangan kepada orang-orang mukmin dan orang-orang yang melakukan amal soleh untuk terus berbuat kebaikan, dan Allah mengganjari kita dengan syurga. Itu adalah janji Allah kan. Itu perkara tu adalah untuk menenangkan kita. Dan seterusnya, dan Allah sebut lagi, Allah kan tadi kita dah kata, bila Allah dah sebut satu benda yang umum, selepas tu Allah sebut lagi benda yang khusus, itu adalah satu pengesahan. Dan sekarang ni Allah beri lagi pengesahan kepada orang-orang yang beriman ini, bahawa mereka akan dapat syurga dan mereka akan duduk di syurga itu selama-lamanya. Masya Allah kan. Makisina fi abadah. Sebab kita tahu, kita ni nak jadi solehah, nak jadi seorang wanita yang solehah, untuk menjadi seorang ibu yang baik, untuk menjadi seorang pekerja yang baik, untuk menjadi seorang majikan yang baik, untuk menjadi seorang guru yang baik kepada anak murid, untuk menjadi anak murid yang mengikut kata-kata guru, adalah benda tu benda bukan perkara yang mudah. Kita berhadapan dengan cabaran-cabaran orang yang mengata kita. Kita berhadapan dengan orang yang memuji kita secara terlebih sampai kita mendapat tertanamnya sifat ujub ke dalam diri kita. Tapi kat sini Allah tahu benda tu letih, dan Allah bagi jaminan bahawa kita akan kekal di dalam syurga selama-lamanya setelah kita melakukan amal soleh secara berterusan. Masya Allah kan. Kalau kita tengok, sebab tu juga bila kita dah tengok tadi, Allah dah sebut pasal peringatan, Allah dah sebut pasal berita gembira, dan kita tengok Allah sebut sendiri bahawa Al-Quran ini adalah menjadi panduan kepada manusia kan.
Dan memang benarlah Al-Quran ini adalah sebaik-baik panduan kepada kita. Dan kalau kita nak jadi seorang anak yang soleh, nak jadi seorang isteri yang solehah, nak jadi seorang ibu yang baik, kita ikutlah apa yang diberikan dalam Quran. Dan dalam surah Al-Kahfi ni sendiri sebenarnya Allah banyak menyebutkan tentang contoh-contoh dari setiap peringkat manusia, seorang pemimpin, seorang anak kepada pemimpin, seorang yang kita akan tengok lagi selepas ini. Dan saya rasa setakat itu sajalah daripada saya. Ustazah nak tambah apa lagi ke? Okay. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Tak apa, Ustazah duduk kat sini. Terima kasih pada Fadilah Ustazah Fasita. Satu penyampaian yang sangat baik. Masya-Allah. Mudah-mudahan ini adalah first time, permulaan. Permulaan pun penyampaian dah sangat baik Ustazah Fasita. Mumtaz. Masya-Allah. Jadi insya-Allah kita akan teruskan gandingan begini pada minggu hadapan, kan, minggu-minggu seterusnya. Jadi kita bagi ruang pada Ustazah Fasita untuk berkongsi insya-Allah. Satu masa nanti Ustazah Fasita pun ada slotnya sendiri. Masya-Allah. Jadi sebagai penutupnya, sahabat-sahabat yang dimati Allah sekalian, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih di atas sokongan, di atas doa, di atas sumbangan yang sama ini diberikan. Dan insya-Allah kepada siapa yang ingin menyumbang sempena hari Jumaat yang barakah, kan, menyumbang sempena hari Jumaat yang barakah, maka bolehlah menyalurkan kepada maklumat yang tertera, kan, ada maklumat tertera, ada Bank Islam, ada dan sebagainya. Kerana insya-Allah sumbangan tuan-tuan puan-puan itu menjadi satu amanah yang berat bagi kami, untuk kami guna sebaiknya, manfaatkan sebaiknya, semata-mata untuk kerja dakwah dan juga kerja kebajikan. Jadi insya-Allah hari Jumaat hari yang barakah, semalam boleh gaji, kan. Mana tahu yang hadir pada hari ini dalam jumlah sekian-sekian, kalau 1,000 orang bersedekah, berinfak RM5 pun sudah banyak bagi kami. RM10 pun alhamdulillah, RM50 alhamdulillah, RM100 Allahu akbar, masya-Allah. Ha, macam itulah lebih kurang. Alhamdulillah sahabat-sahabat, mohon maaf salah dan silap, sehingga bertemu lagi pada tadabbur Al-Kahfi pada minggu hadapan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan majlis ilmu kita dengan tasbih kafarah dan surah Wal-As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-As, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bilhaqi wa tawasaw bilsabr. Sadaqallahul azim. Amin. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Pandai tak? Ni. Masya-Allah. Kena latih lagi.